Yana nga takna, adi kita hin mahusay nga beach resort. Tinatawag ini nga Tangkaan Beach Resort. Didi ha bungto hiton Padre Burgos, Southern Leyte. Ngan umasyada kita didi, mahitungod nga karuyag naton pangin-anon iton lugar, ngan sugad man matagan hin iwag iton promotion, mahitungod nga yana, panahon hin krisis, pasyadahon naton iton mga local tourist destinations, local tourist spots para ekonomiya ngan sugad man kahit siring pa makurit kabutang yana nga may krisis, ma-enjoy naton iton bakasyones. Amo ini iton sinisiring nga didi ha Padre Burgos nga Tangkaan Beach. Ngan crystal clear iton dagat. Ngan manggod iton iya baybayon, mga aras-as. Pero didi ha may dagat, makuan na, makita kamo iton white sand. Pero didi hiton igbaw hiton baybayon, mga aras-as. Ini nga mga kanan shell, bato nga dagat, an mga busag, amo iton makikita. Reasonable didi. Siring pa, yakang-yaka iton budget para hiton nag-ekonomiya ngan pinamilya. Manggod, mabiyahe ngadi ha Padre Burgos para makakadi hiton lugar. Pero siring pa sulit, mahitungod nga affordable iton presyo didi hini nga resort. Ordinary iton mga cottages ngan diri ini mahal. Amo ngani nga pwede didi makag-enjoy ngan makag-relax hin sinisiring nga maaratos nga budget. Kikitaon naton iton iba pa nga mga information nga makukuha naton. May-ada ini rock formation niya didi hiton baybayon. Sanglit inin, mapili ka la. Kon gusto nimo iton white sand, adto ka didto nga side. Kon gusto nimo didi liwat hiton may rock formation, amo ini didi nga side. Oo. Makadi kita didi hiton in charge. Maayong udto, ma'am. Oo. Pwede mangutana? Pila an rent sa cottage? Tag 500, sir. 500? Oo. Unsa oras sa, Wa na limit sa oras. Diay. Oras mo. 500 diay. Oo, dya. Ay. Kung overnight, sir, ang amo, the whole fee. Oo. Ang 500, mag 1K na, pero pag kaugma, wa mo'y limit pud sa oras pag-out, kung unsang orasaha mo mo-out. Mao di. Oo. Dya, ang atong entrance, tag 15, double pay gihapon, ug mag-overnight. Okay. Oo. Secured man ka? Okay ra, sir, way problema. Way problema, oo. Daghan man mag-overnight diri nga Tacloban, Ormoc, baybay. Mga lagyo, dapat gani taga Burauen moabot. Taga Dulag, mag-overnight diri. Guwapo pod mag-night swimming, no? Oo, labi na naay buwan. Mao ba? Kaya ka, mapoy suga dinhi, sir, magbuntag man muna atong suga. Oo. Naay mo Google sa baligya na. Naa. Oo. Souvenir item. T-shirt pang souvenir. Oo ba? Oo, maayo. Oo. Kay na, malagi mangita, sir. Naa poy mga tsinelas. Oo. So, ang food, dad-on lang. Magdala lang mo. O, wa moy restaurant diri? Naay restaurant namo, tuwa sa lungsod yun namo. I see, oh. Adto na lang mopalit, no? Adto mopalit. Unya, dal-on diri. Dal-on diri. Oo. Invite na lang ang atong mga gikan sa ibang lugar, Tacloban City area. Nga moanhi sa kuan. Sa amo, taga Tangkaan, Tangkaan. Taga Tacloban, pwede mo moari sa Tangkaan Beach. Okay, thank you kaayo. Thank you, sir. Okay. So, abot. Uy, sama na. Isda. Isda, bag-o, fresh. Okay. So, kasangkayan, aton pa istorya didi. An in charge hiton entrance. Oo. Oo, so, amo ini didi. Hiton kanan white sand nga area. Pero kuan niya, inin mga aras-as. Aras-as siya. Oo. Didi, hiton may dagat na, ada it white sand. Oo. Ngan maupay liwat kay diri gud halarom, ngan crystal clear iton tubig didi. Oo. So, amo ini naton ginpasyada didi. Iton LGU hiton LGU hiton San, ano ni, Padre Burgos, highly recommends hini nga Tangkaan Beach Resort para hiton mga bisita nga makadi ngan gusto mag-relax ngan magpahalibway, mag-enjoy hiton white sand nga kadagatan. Kanina la, antes ako magtikang pag-broadcast, ginkakirita ko didi hin grupo hin mga taga-Tacloban nga naglibot-libot la gihap hira. Nakadi hira ngan tikang pa hira kakulop. Maupay didi, siguro overnight. Ngan duro dako nga time, duro dako nga oras. Ngan maupay kon grupo nga mamamasyada ngadi ha Tangkaan Beach Resort, didi ha Padre Burgos, Southern Leyte. Utrohon ko, aton ini gintatagan hin promotion para ma-highlight nga yana nga panahon hiton krisis, diri naton kinahanglan kumadto hin mga mahal, bisan barato, an importante mag-enjoy. Sanglit, buro-barato, huro-harani, libuton naton an mga tourist destination dinhi ha Eastern Visayas. Usa na hini iton Tangkaan Beach Resort dinhi ha Padre Burgos, Southern Leyte. Amo ito naton Bandilyo Turismo. Damo nga salamat, Neil Globa reporting.